लोगोफोर बे मेथाइ जोब नोंथांमोना जानानै दिन्थिनो नागिरदों आङो गोथाव गोथावथार मेथाइफोरा नायलांबाय थाबानो जाबाय Kasmirni metai nalinkorni nebe mama nibde ba kitana ne dire ne to kasmir thakra nalai abung nabra pura renga na bara macam ni kansi na macam ni kansi cookies and abi wike nebe cocoa chocolate cookies made with the finish rubber and not with love whatever hit signature please Lucas will hit signature pista not pizza pista mana zira apa ni guys sana kita ni saro bawa juga tahu मोनाबाय मोना केमेराया बारा मोजां नङा लिगु जालाय दिलाय अबे थावसिन मेथाइयाथ' जानाय नायनां बेखौ जानाय नायसै र' Buria. Japi dah oleh selai. Udah berada tak? Berada. Phát cơ địa của bạn. Nggak, supaya YouTube-nya fैसा मोनगोन ना मोनाखै बुंगासिनो दं. र' मोनबा होगोन आं. Dia gede kok bisa. Dia kok bisa gede ya. Gaji dah gede. Dengan ini apa kok jalur bedang-dang saya suka ini lah. Bener, mana? Apa? Mana? Bener, mau benar. Sen boleh? Ral mun suka apa sih? Nih, bukan selera. Mana boleh? Ini kau pilih. Ini bukan harus nih. Ibu jangan kembali. Ini coklat cuy, koko coklat. Ini betul le. Di sini ada. Ini sih. Ini mah cuma kisah sini. Ini bisa. Tak nak gawang.
आरो जाबावसै जाबाव जावा फाटलाय साफोरनि आमोलाव जाफा जा मिलौलै जाजों जानो हाया इदिफोर मोननाय लाबो टेमेट' फिसाजों संलाय बेखौ काजु बादाम कुकाराव हाबनानै टेमेट' फिसा होनानै लागाय काजु बादाम खायगा रे काजु बादाम खायगा दमखा जानाय नङा बर' एसे मोजां बायदि जानाय उनसो जा खोब्रा गाजेबला जोब्बाय मा खालामला मोननै लाबोदों आरो लोगोफोर जानो लुगैदोंबा गाबोन फुङाव फैनानै जाफैनो हागोन गोथाव गोथाव आइटेम लाबोदों जोंहा आक्रमन मोजां जोब्बायलै मोजां नङासै काजु बादाम काजु बिराद भिटामिन बियो नै आं दा बेखौ नायनायबावसै Mày à câm lòng. Bữa này làm lắm.